Un o'r pethau gorau am fod yn Gymraes yw cael dod i'r ralïau a phrotestiadau. Pan ddes i'n rhan o Gymdeithas yr Iaith, o'n i nid yn unig yn rhan o'r frwydr dros yr iaith, o'n i hefyd yn rhan o frwydr ehangach dros heddwch a chyfiawnder. Y tro cyntaf i fi weithredu gyda'r Gymdeithas oedd i fuddiannu tŷ ha yma yn Sir Fôn yn Llangoed. Ers hynny, mae pethau wedi gwella a gweithygu o ran y Gymraeg. Dyn ni wedi ennill lot o bethau pwysig gyda'n gilydd. S4C, statws cynllunio'r Gymraeg, statws swyddogol i'r iaith Gymraeg am y tro cyntaf, ond mae'r Gymraeg yn dirywio fel iaith gymunedol. Dyna pam mae'n bwysig gwrthwynebu cynlluniau niweidiol fel wylfa sydd yn bygwth dyfodol y Gymraeg ac yn ecsbloetio ein pobl a'n cymunedau. Dwi'n siŵr bydd Cymdeithas yr Iaith yn dal i ymgyrchu mor ifanc ac erioed am y 50 mlynedd nesaf.